In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intuebat Dei. Ab imputificatione tutam meam. Iudica me, Deus, discerne causam meam, ingenti non sancta omnia iniquitatis dolosa errore mei. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repelisti et quare testis cedo, dum affligimini mecus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare mei ab imputificatione tutam meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, occupati sint animae meae quare conturbas me. Spea in Deo quondam et confitebor illi salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibat Dei. Ab imputificatione tutam meam. Ad salvum nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confite omnipotenti, beata Maria semper virgini, patrem caeli conjugem meam, Signorem Iesu Christum, Apostolum et Paulum, Iesus Sanctum vobis fratres, quia peccavi in limite cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, Iesus Christum, Sanctum Apostolum et Paulum, Iesus Sanctum vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat plenipotens Deus et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccavi in excusatione verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereat vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostris pro remissione peccatorum nostrorum fiat vobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Deus, tu conversos vivificaris nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Puer natus est nobis et filius datus est nobis, cuius imperium super humerum eius, et vocabitur nomen eius Magni Consilier, Angelus. Cantate Domino canticum novum, quia mirabilia fecit. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Puer natus est nobis et filius datus est nobis, cuius imperium super humerum eius, et vocabitur nomen eius Magni Consilier, Angelus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecatione nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Concede, quaesumus, omnipotens Deus, ut nos unigeniti tui nova per carnem nativitas liberet, quos sub peccati iugo vetusta servitus tenet. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex Epistolae beati Pauli Apostoli Tito. Carissime parvi benignitas et humanitas Salvatoris nostri Dei, non ex operibus iustitiae quae fecimus nos, sed secundum suam misericordiam salvos nos fecit per lavacrum regenerationis in renovatione Spiritus Sancti, quem effundit in nos abunde per Iesum Christum Salvatorem nostrum, ut iustificati gratia ipsius haeredes simus secundum spem vitae aeternae in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Fecerunt omnes fines terrae salutare Dei nostri, jubilate Deo omnis terra. Nodum fecit Dominus salutare suum ante conspectum gentium, revelavit iustitiam suam. Alleluia, alleluia. Deus est sanctificatus, diluxit nobis. Venite, gentes, et adorate Dominum, qui hodie descendit lux magna super terram. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore pastores loquebantur in pacem: Transeamus usque Bethlehem, et videamus hoc verbum quod factum est, quod Dominus sustenit nobis. Et venerunt festinantes, et invenerunt Mariam et Ioseph, et infantem positum in presepio. Videntes autem cognoverunt de verbo quod dictum erat illis de puero hoc. Et omnes qui audierunt mirati sunt de iis quae dicta erant. A pastoribus ad ipsos. Maria autem conservabat omnia verba haec, conferens in corde suo. Et eversi sunt pastores, glorificantes et laudantes Deum in omnibus quae audierant et viderant, sicut dictum erat illos. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est Christus semper ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio praecedit, qui cum Patre et Filio simul adulatur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tui sunt caeli et tua est terra, orbem terrarum et plenitudinem eius. Tu fundasti, iustitia et iudicium praeparatio sedis tuae. Orate, fratres mei, vincens Lucifer. Suscepimur, Dominus, ac utī in manibus tuīs opponimur gloriam nominis sui, aut et laetatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper gratias agere, Domine, Sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, qui per incarnati Verbi mysterium novae mentis nostrae oculis lux tuae claritatis infunsit, ut dum visibiliter Deum cognoscimus, per hunc in invisibilem amorem rapiamur. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus, in gloria tua canimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus effundī. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus muniti, divina institutione formati, oremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanne Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, mea peccata in excusatione verbum et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et tibi, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereat vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perdacat vobis vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericordiae Deus. Amen. Etiam peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabetur anima mea. Fiderunt omnes fines terrae salutare Dei nostri. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesta quaesu, omnipotens Deus, ut natus hodie Salvator mundi, sicut divinae nobis generationis est auctor, irae et immortalitatis sit ipse largitor, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil factum est. In ipso vita erat, et vita lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quo venit Ioannis ibi testimonium, ut testimonium periberet, et illumin ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periberet. Illum venierat luce, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus erat non hoc propria venit, et ipsi non inciperunt. Hoc ut hoc inciperunt eum, et ille dixit: Ut satis filii Dei fieri. His fecerunt illum nec ex sanguinibus, nec ex arte carnis et viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Unigeniti Patris, plenam gratias et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et aetas nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, in hos tuos misericordiae oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o piadosa Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refulgens nostrum, et virtus quo quantum clamantem propice refice, et intercedente gloriosa immaculatae Virginis Maria cum beato Iosephe eius sponso, ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et salvatione sanctae Patris Ecclesiae praesertim defendimus, misericordia Domini exaudiat querendum damine nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende et pleno contra cupidissimam insidias diabolicum praesidium, impetre Deos supplicantibus imprecamur, ut propitiator misericors Satanas cum spiritus malignos, qui ad perditionem animam propagantur in mundo, divina virtus infernum detrudere. Amen. Curios gratissimum. Miserere nobis. Curios gratissimum. Miserere nobis. Curios gratissimum. Miserere nobis.